Mwana wa mama, kiya gihe narahize ari imwe ku miliyoni 3 hariya muri site. Barabura. Haratutse. Byarabaye ndansi rero, bajya babingwa, bajya abantu bagize bijya bintu byo gusha amabarabara. Batononera ibintu. Ujya kuntu habaye viability. Ariko hasa neza neza, umugabo ugiye kuraba harabayemwo ubusuma bwinshi, escroquerie. Hajya ahantu. Erega nanje hari umukobwa w'umugenzi yagiye muri Arabie Saoudite, aheruka kurubika miliyoni 3 ngo tumuronderere 3 twozibona hajya. Nawe utamvye wa mugabo w'umutwe, rega harya rutwe ntabwo urutwe waje twasondora isondore duto duto. Kimya kimya nyegetse. Urya n'umubingwa ku maparasera none ubizi. Mwana wa mama, burya wuzo hapfa ugwara guti inyuma sindayizigiye. Ewe rindi andazi gusa akayabagu ndaza kugusigirira inyuma. Gusa rero umviriza rero, hari idini nshaka ko dufasha. Twagiye mu mashini, parcelle barayibura. Yande? Kandi nayo natanze amafaranga, nimwo bari mwanditse. Unyumvire rero, ubundi ubibona gute? Tugikore gute? Ari niyo mpamvu naguhamagaye, nkaguha icupa rimwe. Je kinyoma no murongo. Kinyoma wa murongo. Wa murongo. Tugikorere ko rero. Kuko urazi ko rafa pasi bari bitavye intuze babandi ngo yabona urya mukobwa wajya. Kwegiye iya mbere kwanza. Kwa remeji yo no muronka. Uwo murongo sawa, kwega yose, kwega yose, uyumva gute? Sawa. Nimba wo muronka, nta ngorane. Bazi ku mahera ko ku mahera sinigoroga. Amahera ari ngaho ni ku kamurimoyi, tuyikorerako kugira ngo idirisha abagabo ce yihuta, kuko naronse umukiriya avuye mu Buhinde. Bagomba hubake morgue? Ahubwo bagomba babuhubake imitara bazohora bashirako ubududu buvuye mu Rumonge. Hajya hose mitwaje birashoboka. Ntabwo ugenda reka ubu idiri ubu ya mbere yihuta ariko yinjiza amafaranga ni ibintu by'ubududu. Abantu urabona abantu bateka ikanyanga mu Kibembe. Eha. Ibintu urumva barakenera bijya bidudu vy'ibikororo. Kapita mbere. Wumve niho hambere rero hagena. Ewe, ndagarutse gato, reka. Uragarutse? Reka nitabare. Sawa sawa. Alo muhimu mbisi kana sigara ngana zakese ngo ni ndaka ndamwereke, kumbe ntazi yuko mu batumye ya parcelle ari hepfo ya mitiwere ndayibura kubera aho tunamenye ko tutanganye ubuhinga. Ubuhinga bwo gutanga amashara twabukoze kuva kera, ndazi nta na kimwe aza gushikanda. Babiloni rero wa mbere. Mwana wa mama, eh? Birananiye ndakesera. Iyo nyama. Ngomba nkure kwimwe gusa. Bagakumwe. Yego, zizibiri uherahereza. Rahira. Reka wowe urindarya. Emwe. None ntubizi. Urangiriye ubuntu, umwana wa mama, ati rero Aha ni wewe. Eh. Mara zose aha ni wewe. Hirya rero tugiye nako mugenzi niwe dusangira, none ngire. Emwe, urangiriye ubuntu, reka nanjye Dusangira byose. Manje ndwibike mu gapiripi. Asha. Eme ndayiga inyoce. Uca usoza. Inka niyo. Niyo. Yarisha kane ku munsi. Asha, nazi kotsa akanyama neza nganje ndabakundiye. Turi tumuja turamira hantu. Nejo bundi ukarugwako ngo ngaha n'akadeni baraguha ubundi, none ukubeshera iki? Inyama yawe si nka za zindi bagira amashapure. Ya. Muyise muyirumba ko ari umunovu. Wumva gute mu kanwa? Mwana wa mama, si nka vya bindi umengo ni bitakanye. Ibintu by'akanovera rero, guma wumva amagage yiyugurure kujya kumukeke amanajware. Umviriza rero. Nkomanze ndayige hejuru hejuru. Yo, yasha, yose ni wewe, reka rero wenda kureke. Sivyo? Kenshi mbandanya waho turahejeje, igisigaye gikorereko. Okay, namwe ndindiye ntuze kinyoma. Kinyoma. Tuvugane ivyerekeye parcelle mu nkenga. Yahe mwana wa mama, niwirambi. Oya mama, sha urukundo dukundana. Reka tugiye uri kuri comptoir akongera icupa rimwe. None jewe ndekuye mba ndekuye, urabizi ko ntigore. Yego, rimwe nabiri gusa sindenze. Ndawukoreye kose, umugabo avyibuhira ku nzira, nawe ahengeye umusoso wa nyuma uvyimbye ufise amaburi niwe asigira. Ubasha ndayishira inkwavu zanje. Hanayimare. Mu rukunda nkunda ni rwari umpume kure. Utambonye nikamilika, ibuka ko wewe. Ah, nuko ndiye ntevye. Abantu biri sérieux wangu. Kugira ni estomac birahera. Estomac itamenyeye akanyama kokeje ko mu kabari. Irabisha kandi akamariye. Sawa. Ikindi Media.